Mae yna 3 math o rhwmba traddodiadol yn Cuba. Mae yna hefyd wahaniaethau arddull rhwng y dinasoedd Havana a Matanzas. Mae'r cyd-destun cymdeithasol y cerddoriaeth yn bwysig ar wyth yn cynhyrchu adnoddau dysgu pellach. Mae'r fideo yma ond yn cyflwyniad byr i'r offeryn a phatrymau rhythmic y clave. Mae'r claves yn dod mewn wahanol feintiau, ond mae'r un mawr wastad yn mynd yn y llaw. So dyn ni'n galw'r un mawr yn embra, a dwi'n creu cwpan fel dwi eisiau yfed dŵr yn fanna. A mae'r embra jyst yn eistedd ar top yr cwpan. A el macho yn taro uwch ben y llaw. Dwi'n gorfod bod yn ofalus i peidio gripio rhy dyn fan hyn, oherwydd mae'n bosib i fi lladd y tôn naturol yr offeryn os dwi'n gripio. Unwaith dwi'n ymlacio. So recapping that, embra is the larger of the two sticks, and that's always the one that's held lightly in the cupped hand. Not gripping, because that'll kill the natural resonance of the instrument. The strike is happening above the cupped hand, so that we can have the resonance of the sound. You may need to adjust slightly to find the sweet spot in each of your clave pairs. Rhythma. Havana, rumba yambu. Rumba yambu, Matanzas. Mae'r rhythm i y rumba wawanko, yr un fath yn Havana a Matanzas. Mae'r rhythm yn gyflymach. So the wawanko, another style of rumba, is faster, and although there are stylistic differences in the drumming, the clave pattern is the same. Rumba Colombia. Yn Havana, maen nhw'n chwarae ar y claves. Y Rumba Colombia sydd dod o Matanzas, fel arfer, dydyn nhw ddim yn chwarae yr patrwm y clave ar y offeryn y clave. Maen nhw'n chwarae y patrwm clave, neu clave Africano, ar wataka. So a wataka is a metal hoe blade. And in the city of Matanzas, instead of playing the clave rhythm on the clave instrument, they have the clave Africano rhythm played on metal. And it sounds like this. Dwi am wneud fideo ar wahân i'r ddau rhythm yna. So I'm going to do another video for free which will explain this pattern and why it turns up so often in many different musical styles, for example from Cuba, from Brazil.